Wacana pemerintah Kota Banjarmasin untuk memberlakukan pembelajaran tatap muka mendapat sorotan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Dikhawatirkan nantinya ada sebagian warga nang kada mematuhi protokol kesehatan, akibatnya bisa menimbulkan klaster baru di tengah wabah virus corona nang sudah mulai melandai di Banjarmasin. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Wacana pemerintah Kota Banjarmasin untuk memberlakukan pembelajaran tatap muka mendapat sorotan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Dikhawatirkan nantinya ada sebagian warga nang kada mematuhi protokol kesehatan, akibatnya bisa menimbulkan klaster baru di tengah wabah virus corona nang sudah mulai melandai di Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Tugiatno, wayah ditakoni Prima TV usai reses bersama warga Kelurahan Pengambangan di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Senin 2 November 2020 memadahakan, jika pembelajaran tatap muka bagi siswa tetap dilaksanakan, maka hendaknya mematuhi protokol kesehatan sesuai dengan anjuran yang telah diberlakukan pemerintah. Politisi PDI Perjuangan ini pun menegaskan, walaupun penyebaran kasus virus corona di Banjarmasin wahini sudah mulai melandai, bahkan kadada lagi zona habang, namun protokol kesehatan harus tetap menjadi syarat utama. Menurut Tugiatno, pihak sekolah harus bisa mengarahkan siswa untuk patuh terhadap protokol kesehatan, terutama siswa SD. Kita setuju kalau anak-anak sekolah melakukan, maksudnya melakukan pertemuan tatap muka. Tapi yang penting itu tadi, protokol kesehatannya lebih diutamakan. Jangan sampai anu, anak-anak kita sekolah ternyata protokol kesehatan tidak dilaksanakan dan berakibat timbulnya lagi COVID-19. Tugiatno menghimbau agar warga nang berada di Banjarmasin agar tetap mematuhi protokol kesehatan secara benar wan disiplin. Begitu jua dengan petugas pengamanan virus corona agar menindak warga nang kada mematuhi protokol kesehatan sesuai dengan aturan nang berlaku. Himbauan kami sebagai wakil masyarakat Kota Banjarmasin khususnya, artinya aturan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah sesuai dengan protokol kesehatan, physical distancing, cuci tangan, serta gunakan masker. Itulah himbauan kami. Ikuti aja aturan pemerintah supaya COVID-19 yang melanda negara kita, khususnya Kota Banjarmasin, bisa cepat berlalu.